Kadom Karbi ang longarat nilimen mukut kramsa aprang senang litum kadokawi fans tame choroper piglo ate nang litum daily fans tame 20,000 subscribers nang pai litum na pot pini litum bang so video long Chethan bang sevali khan Aphan Ketengkheng Aputhak nalitum same news media long teknolong typo ilitum puthot Chethan thunang ilitum matha thai ji ilitum jong si famous jemano pulutangte mate nong nam se thangklong lo pulutangte ilitum long akemi ason si wang labji pusi ilitum matha thai ji Monster me ilitum langdam pam me pulutangte hala famous atum sita me celebrity tum punon politician atum punon mate ke plang atum punon alang litum same pregjam akaya long problem do vek lasi ilitum Chethanam nang ilitum langdam lo pulutangte arjupon longji mate thekpon longji Susan Singh Rajput alang di pansta me ko madlo ne apran endet thaiji mate alang ni methang thaiji Lason tak si Salman Khan Aphan same ko mane bangke kepang thek e bang same do lason si Shahrukh Khan Aphan si tame ilitum lang lutang te alang di phan same ko mane bangke kang hudam ji pulone mate alang di phan ke attack dam ji pune hada kedam kabor I sitame do lake non hejung news along same klang ponlo lapente Chester Bennington Linkin Park along a lead singer alang li sitame amit hang apran chender lason tak si famous amunita tumalong matela celebrity tumlong stame diverse mate kachikak penanso kachikak bangke topik lason si pregjam a problem dolo ni likipudam ji bangke lalo munita tum famous man tanglo mate plang ulu waling le alang li tumalong ningkang sampi dokoli lapente kisung pen kijok ji kali lasi non hejong kiklang pon lake Sevali Khan alang di phan same ko mane kelang e bang lo ne mate kang huji phantong hada kilut lo ne bor same alang di phan nokso mate chakupen stame alang liphan Tok Lut Lut long pli bangke amek bihe khaglang bon samela long ni bangke hanu krung lo pusi doktor pen pachini pono lapende labang so nokso labang so chaku jet stame abang along chingthang lok an pusi Kopi Koson ma ilitum Chethanam nang alang litum ke do hem lake hem chardon kado ka vipen tala krihini do alang litum ke do ahem lake mate a floor lake tala kri isi along si dolo Bon same Kopi Koson ne la pang tek the abang kubang kun nat depen alang li lut ponchok si hadak angsong an stame alang damji hadak security guard kabib kali security guard stame do lason tak si hadak CC camera stame do bon same alang li lut chok pen hadak sai chokle matum sar pimar tum do aprang si inura sar pimar bang thekdun long lo labang somuni pan thekdun long lok lo amar si alang li asi chpa duji pan si bori lo bon same hala bang so pang tek the bang alang li rielong chaku mate nokso doko ko joine alang li ther haplo nangse chipadori kali lote kolam si alang li phan therlo amar si hala bang seme do joilo api alang li arjudono bang so asai choklem dona bang hadak sai choklem dona bang asar pimar bang drilo kopi lo kenang jiplo lapenda alang li thakdun lo 1 crore mate tangka crore isi nang pinang ji pusiplo hala so unahut anut ka prek abang pido thulang alang li seme hadak si sai choklem dona bang lo alang li seme wang lo theklong lo amat ase chepati pena joksi Sevali Khan bang samela bang so ase karjulong pen alang li bang so arum long ke bang pensi labang so pang tek the bang pu bang Sevali Khan phan attack pit no mate tengkheng pit no lapen hadak asomar tum samedo asomara tum samedo alang li tum phan bang ke hadak pen tereksi angsong a floor mate la 12 floor angsong atala long ansi pondet to lapen te Sevali Khan phan long Throk an bangke alang di phan areng pasul mate amek padolo long pli bangke amek thewelang bol same long ni bangke arnuk piklo alang li a ogarlo la bang so anok so chet stame chingthang lok pusi news media pen pachini pono la pen doctor hin ben same pachini pono bol same sikimang humeme bangke hadak security guard tum stame do la pen pregjam hadak kido tum stame do bol same Kopi Koson pene hala bang so pang tek the bang bangke kadlong juilo alang li tum along driver avede lo alang li tum a driver avede pusipu laso pena joini si alang li hospital kidam same alang li auto pen sidam lo lapene pena anatum labang so auto kewek abang pu mate driver pan sita me pena an a reporter tum same question arju pono lapene alang li same Chethan pamelo Sevali Khan alang li bang so hospital long kidam hut Karina Kapur mate alang li a chor bang ke dunde alang li supo ningka ner ke babang si alang li long hospital an dundo pusi pachini pono lapene doctor pen pachini pono 100% Sevali Khan mewek ji pusi media thenglu same ning ji pono kima hume me abang ke hadak security sitamedo lapente CC camera sitamedo bon same ku sonsi alang di hadak ki ludlong poplo lapente thangnat kisung ave pin pen kad long juilo adhe tum suspect lo la hem kido atum si
pemane abang pini cini ni dalam bangsa melai hem ke do atum si laso pang tek the abang phan nang ke paluji abidi ke claim lo pusi alang litum suspect lo adhe ka tum abang laso join isi la hem along ke do a members bade la hem long ke do atum aphan an same police mate Mumbai police ahin pen alang litum han arju pater tok lo lason si tebok terai akula ke do atum han same police mate la Mumbai police atum alang litum han same arju pater tok lo la pen CC camera long ke klang abang phu mate la pang tek the abang phu mate la Sevali Khan phan Ketengkheng abang phu alang li hadak pen dam hala tebok terai area long alang li headphone same chonam polang pu labang so a video sitame CC camera long klang ponlo lapente adhe ka news media long klang ponlo alang li hala hem long ki ludam hut labang so hala bang so a joy bang ke alang li ting joy che si aka prek a joy si alang li ting joy lo la si along ka prek a CC camera a video long mang ke alang li a peri seme ka ting thang bang prek RJ chingli jot inu dolo alang li pan si neping nang ponlo lapente arju pater tok lo pon seme a phi bang chini lo je hala so munit kali alang li tum kenep dam amuni ki kandidat lo amar si alang li phan mangke lo plot lo lason si anut ka prek phan police atum suspect si inut akas kailas kanoija alang li phan samen nebing nang kono Durg railway station Chhattisgarh along pen alang li phan kinep athe lake RJ kaching de tapo non mat ke alang li phan arju pater tok bom lo stame rata tum stame ningjelo la pen pen an kethe kire tum stame ningjelo je hala so video footage hala so CC camera long a video lapente la picking up to akas kailas alang itum chingdi do e pusipulo lapente pena ana tum ningjelo pena ana tum kethe kere mate pena ana rata tum ningjelo high profile munit Salman Khan son Shahrukh Khan son alang litum stame India long kido kaike same a ok chunghur pulo tangte general a rata tum ke kuson apsi question stame police atum hanar julo police atum ben kaning je ke lalo hala bang so pang tek the abang phu Sevali Khan phan Ketengkheng bang alang li hala Sevali Khan phan hada ke pathi ji phan sikidam kali pulo alang li hada ke dam na ke kang ji phan sikingelo bol same Karina Kapoor alang li ningjelo alang li police athing no same ningjelo alang li tum hempen thang nat ason stame pon pe thang nat ason ta ing hu pon pe pusi police atum phan same thanlo adhe ke thekere tum ningjelo pen an actor actress atum prejam Holo alang litum phan ketek dolo la pedala Govinda same alang li same koson ne alang li same ame thang heli chi up there do koklo bol same misri chiman la misri mane chini pami tek der ahok pedalam chini tek the la soposi la Sevali Khan phan same ketek kupi posi ketek lo labang solam same chini pami der la pen kupi athe si hadak kedam nang pola pen koson si hadak kilut chok long pop lo hai kado kobe chini tek the mane misri chi plang der mate solve une det lasi ar lo pene project atomu matela athak kupima ke klang lason kali det tai pusi adhek atum ningje ponno elitum langdam pa melo polotangte Bollywood actors atu alang litum kisung ben jogwan ave prejam kisung ben stame ke photo lasi nili stame ke cheng ben same than ponno elitum famous o aling plang o aling le elitum ka ke same ningkarong ningkang sam ki pheria thai vele ji lapukali dotulang Sunday 19 abirta puthot update dotu news along lake nut Muhammad Sarifal Islam Sajat ningkan thongkep Bangladesh asor pusipu alang li men Vijay Das pusi chekrong lo alang li illegally pen si India kewang pusi police atum pen pangdak pono mate pachini pono lapen alang li sita RJ kachingdit pik pen ajo si alang li pan suspect lo lasi nebing nang ponlo alang li pan sistame karju pater tokji pansi police custody alang li pan sistame beng ponlo ate police atum pen pangdak ponlo alang li si Sevali Khan aphan Ketengkheng abang lo polo Puthot birta longpon lo polo tangte elitum Chethan thunang nalitum jongsi nili channel subscribe ge lang polo tangte nalitum subscribe tha lapene puthot choro tholo kadogo wepan same nalitum nili pan 20,000 subscriber nang pele tu na pot tome thak me kardom